Uh. Oke, mantap. Gitu aja. Udah. Nggak pala besar ya. Oi. Wuyuh. Nengai ke. 5 jari sedang lah. Cuma disentak sampai bunyi krik gitu. Oke, lanjut babon. Ranting kecil loh. Apanya? Timah. Wih, mantap. Strike gabus dia. Kasih tahu dulu ikan gabusnya, Le. Oke, mantap. Cair. Kecil rupanya. Akhirnya besar. Pikir baboni. Oke Mas Bro, ini para angler itu bertiga jejer. Waktu udah sore, kita sudahi video kali ini Mas Bro. Gak makan, cuma pulang aja udah. Hasilnya cuman ini Mas Bro. Oke, lumayan lah.